Reggie Sugano. Izama Kai. Isang matinding bakbakan na naman ang magaganap, Pinoy kontra Hapon, pero hindi sa Japan gagawin ang nasabing bakbakan, kundi sa baluarte ng Pinoy sa lugar ng Bohol. Ang laban ay para sa pagdipinsa ni Reggie Suganov alias Filipino Phenom sa kanyang WBO Global Light Flyweight title kontra Japanese champion at knockout artist na si Kai Ichizawa. Dadayo ang Hapon para sukatin ang tibay ni Sano. May record ang Hapon na 11 wins, 3 talo, 10 via knockout. Habang 14 wins, 1 loss, 4 via knockout naman ang Pinoy. Ito ang pinakaunang Hapon na makakalaban ni Reggie Suganov, habang 2 Pinoy na ang nakalaban nitong si Ichizawa. Ito ay sina Jesseber Absidi at Vince The Hokage Paras. Sa mga di nakakaalam ay bumagsak na din sa laban itong Hapon. Ito ay noong nakalaban niya ang Pinoy na si Jesseber Absidi. Sukarap ang Hapon nang masapul ng kaliwa ni Absidi. Pero nakabalik pa din ang Hapon at tinalo si Absidi via knockout. Sa huling laban nitong Hapon ay Pinoy ulit ang kanyang nakaharap. Ito ay si Vince Paras. Isang matinding bakbakan na kung saan nakasilat ng panalo itong Pinoy na si Paras. Sa huling laban naman ni Suganov ay isang dayo na nagmula pa sa Venezuela ang kanyang nakalaban. Ito ay si Ronald Chacon na may impresibong record na 30 wins, 2 losses, 23 via knockout. Pero kahit veterano at knockout artist itong si Chacon ay tumakbo ito sa lakas ni Sano. Kaya naman, isang magandang laban itong si Reggie Suganov kontra Hapon na si Kai Ichizawa, knockout artist ng Japan kontra technical boxer ng Pinas. Kaninong diskarte at estilo kaya ang mananalo mamaya? Bago ang laban ay balikan muna natin ang huling laban ng 2 boksingero. Unahin na natin ang huling laban ni Reggie Suganov kontra Ronald Chacon ng Venezuela na nangyari noong November 4, 2023 sa Bohol. Patay. Patay. Round number 6. One time. Iyay. Wala! Number 9.
Love straight. This is the last and final round, ladies and gentlemen. That's the end of the championship bout, ladies and gentlemen. From Vietnam, the whole Brazil Stadium, Ranchi, the Filipina Vida Sugano. Kai Ishizawa kontra Vince the Hokage Paras noong October 12, 2023. 始まりました。解説は元 WBC バンタム級ですね。なんと8年目になりますね。前回が少し6月に行われました試合でアウシード戦でした。そこでフライ級の試合を行っています。さあ、ここはワンツースリーとなっていましたが、どういうふうになっていましたか。右フック。そうですね。右からフックを出していきました。ワンツーを放っていきますね。しかしボディから返します。お互いにここはガードを固めながらもまた手数多く出していきます。この第1ラウンド残り10秒を切りました。さあロープを背負わせるか、左のフックを出していきましたバランスです。左しかし右を返していく。キスターがありますが、さて宮下さん、第2ラウンドに関しましてどういったところを見ていますか。もうこう変わらずとにかく倒しにお互いが倒しに行くっていう試合でなるほど、 2ラウンドも変わらずだと思います。そして相手のボディです。バランス持っていますが、左のジャブを返していきました石川。左です。左を出しています。バランストップスピードで来てるわけでもなく、少しステップ遅れてきてるような印象があるので、まあ少しフットワークを使ってポジションを変えていきます。右を振っていきました。そしてボディも狙っていこうというビースパラスでありますが、ロープを背負わせるでしょうか。ただこのサークリングを使って右3発4発5発っていうのを強いパンチを続け距離を保った石沢ではありますが、右ボディ突っ込んでいきます。そして上下にまた散らしていこうというところです。左フックを出していきました。左手を沈めながらボディを狙っていきます。ダブルです。2ダブルを放っていきました。しかし石沢も返していく。まあ当然ありますよね。このラウンドパラス選手も、スピード一発のスピードっていうわけではないんですけど、パンチをどんどんリズムよく、打ってくるんで、そういったとこそして右のボディストレート止まりません。この強打ビンスパラスの強打、さあこの波に飲まれまいとしているアッパーを出していきました石沢でありますが、右フック放っていきましたビンスパラス。そして右のフック、しかしただ左のフック飛んできました。パラスの右のボディできるときにまた下も打っていきたいですよね。あまり今のところ、出ますね。なるほど、右のフックですが、しかし右のボディとまた左のジャブからここ石沢も返していきます。左のジャブです。さあ第4ラウンド入って足を使っているのはパラスですが、しかし右のストレートを伸ばしていきます。左のジャブです。大きなストライド、おっと右のフック、しかし右返していきましたパラスです。打開していくかじゃないですかね。左のフックです。そして2人2つ、そしてまたロープを背負わせようとした石沢でありますが、ワンツーを返していきましたパラスです。左のジャブに行きます石沢です。このラウンド石沢というのは岩下さんどう見てますか。はい、僕ちょっと思ったのが、今までこうガードでがっちり、固めされたと思うんですよ、でも当たらなければ状態がこう流れてしまうので、そこでこうつながっていかない。出ると岩下さん、今パラスのね、今のね軽めになりましたけどね、上半身の動きが出てからですよね。はい、変わってくるでしょうか、どうでしょう。さあ、日本を持っている男です。コンビネーションをつなげていった、そしてアッパーも出していくと少しバランスを取った石沢でありますが、足をよく使っていきます。ワンツースリーと放っていきました。そして左のボディに狙っていきました。そしてまたボディから上につなげていきます。左のフックを出していきましたパラス。右のダブルから左のボディ放っていくパラス。左のジャブを返していきます。石沢左のジャブです。パラスを左側で固めながら、そしてフックを出していきます。左のフック、右のフック、今フォーを捉えました。そして左のジャブです。パラスしてきたように見えたんですけど、もうその中でも打ってきますね。疲れてそしていた石沢です。左のジャブです。右のボディフック、パラスが放っていきました。右ダブルです。そして左のフック、石沢選手、ここでもう少し出していきたいですよね。さあ左のジャブを放っていきました石沢です。パラスです。さあ第6ラウンド始まりました。左のフック、右フック、大振りのフックもガードの上だったりしますよね。タイミングいいのももらったとしても、石沢選手こう首をひねって、アッパーでつけていく、そして右フック、ここは内側に持っていくか、アッパーを出していきます。石沢左のジャブ、左のジャブ、リズムもしっかりとこのジャブから、コンビネーションで打ち込んでいってもいいと思いますよね。なるほど。もちろん相手の攻撃はパンチは警戒しながらですけど、左のフックです。山中さん、今ちょっとね、先ほど序盤に比べるとパラスのパンチはそんなに出てませんでしたけれども、そうですね、少し止まっているんで、ここでもう少し手数を増やして攻撃していきたいですよね。
まあ、逆にその石澤としてはですね、石澤選手はい追いかけていく展開の石澤です。右から左、左から右、放っていきました。左、右、放っていきました。しかし左のフック、パラスです。右、左、フックを出していきます。パラス、右ストレートを伸ばしていく石澤。第7ラウンドが始まりました。全8ラウンドで争われます。右のストレート、石澤です。この男の背中に世界ランカーである自分の近い距離の攻防です。左のフック、出していきました。パラス、アッパーです。右、放っていきました。そしてまた右のストレート、追撃を狙っていこうというところですが、しかし大振りです。上半身揺らしながら打っていきます。パラスです。この第7ラウンドは残り1本切ります。右のフック、そしてアッパーを出していきます。上半身振ってくるパラスでありますが、ここはまた入り込めれば、もう息ができなくなると思うんで、はい、はい、アッパーでフック出していきます。しかし左右のフック飛ばしていくプリンスパラスの攻撃、ボディから右放っていきました。パラス、そのパラスに対してガードを固めながら石澤、右のフック、左フック、ダッキングでかわしていく。第7、さあラストラウンドを迎えました。このラスト、接戦してると思うんで、このラウンドを取った方が勝つって言っても過言ではないと思うんでね、はい体重ストレートだから右だ、放っていきました石澤、コンビネーションです。相手のフック、しっかりとホールドしながらディフェンスしながらガードを固めています。左のジャブを放っていきました。そしてワンツーを放っていく、ワンツー、パラスです。左のジャブを持っていく石澤、今のワンツーもそうですけど、いや抜けるタイミングがあるんで、石田選手、左フック、右フック振っていく。ここはもう最終回ということもありまして、パラスの左右のフックをよく振ってきます。残り時間まもなく30秒になります。まもなく10秒になります。右のフックを出していく。そして左右のフックだ、ここでまたフルスロットル、ボディ放っていったパラス、左ジャブを放っていった石澤海です。赤コーナーピン2対1、スプリットオフデションです。世界ランカーディンスパラス、石澤海を破っています。メロンちゃんですかね。まただきました。